Гэтыя вытворчыя лініі могуць выпускаць у год да мільёна умоўных батарэй. Пакуль на заводзе ідуць пусканаладачныя работы, выпрабаванні новага абсталявання. Происходит наладка линий производства свинцового порошка, так называемого оксида свинца, где происходит индивидуальное опробование оборудования. Устаноўка ўяўляе сабой млын, які будзе драбніць свінец, каб пасля зрабіць з яго пасту, якой запаўняюць рашоткі акумулятараў. У працэсе наладкі таксама знаходзяцца камеры для сушкі гэтых рашотак. Сама вытворчасць максімальна аўтаматызаваная. В основном люди у нас будут выполнять функцию контрольных надзорных органов, то бишь на каждом процессе, на каждом станке, то есть они будут проверять качество выпускаемой продукции. В некоторых местах будет использоваться ручной труд, как я уже показал, это на установке конвертирования, но и загрузка исходного материала марочного свинца на конвейера. Свінец — небяспечнае рэчыва. Спецыялісты кампаніі вытворцы абяцаюць, што фільтры будуць якасна ачышчаць паветра. От участка приготовления паст и свинцовых пластин применяются трехзвенные многоступенчатые системы очистки, которые имеют свои квалификации по классу защиты, класс HEPA, то есть они также более 99%. Таксама кампанія абвяргае інфармацыю аб тым, што завод будзе займацца перапрацоўкай старых акумулятараў. Группа компаний «Одинако Групп» формирует целую отрасль. И предприятие, которое занимается переработкой аккумуляторных батарей, это предприятие, расположенное в городе Белозерск. Предприятие в Бресте, которое строит компания iPower, будет осуществляться только производство аккумуляторных батарей, используя сырье, которое получено из переработки отработанных аккумуляторных батарей в городе Белозерске. Пасля заканчэння пусканаладачных работ на прадпрыемстве плануюць выпусціць першую прадукцыю. Гэта можа адбыцца ўжо ў сакавіку. Валянцін Бойка, Раман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».